Og hérna tækifæri fyrir heimamenn. Og það mark. Það fyrsta markið. Ákonningi skorar hérna gott mark. Þeir gerðu þetta vel. Hérna sjáum við þetta koma eiginlega 2 á 1. Bjarni rennir honum hérna fyrir og Ákonningi gerir vel í að klára þetta. Staðan orðin 1-0. Og hvað gerist hérna? Kemur fyrir hornspyrnan. Já, að sjálfsögðu! Að sjálfsögðu! Að sjálfsögðu, Elvar Árni jafnar metin. Glæsilegt að fá þetta mark hérna og við erum komin aftur inn í þennan leik. Og það heyrist vel í okkar mönnum. Sjáum við þennan aftur. Hérna kemur hornspyrnan. Og Elvar Árni gerir virkilega vel þarna og staðan orðin 1-1. Hér kemur Hrannar með innkastið. Guðmar Reynir. Að sjálfsögðu! Að sjálfsögðu! Alexander Trinisic að skora. Og Káa komið yfir. Þarna kemur langt innkast. Smá bartingur í teiknum. Guðmar Reynir skot þarna. Elvar Árni setur til baka og Trinisic neglir honum í markið. Frábært mark. Áfram Káa glímir hérna. Þetta voru ágætis stemningu við þú. Að sjálfsögðu! Að sjálfsögðu! Að komið mark. 3-1 fyrir Káa. Elvar Árni að skora aftur og hérna sjáum við markið aftur. Flott fyrirgjöf og allavega, hann allavega fagnaði markinu en ég ekki fyrst gott að Elvar Árni ekki var þert ekki mikil allavega en 3-1 staðan. Já, maður bara beið eftir að myndi ná boltanum á honum en það gerist aldrei. Og staðan orðin 2-3, þetta var Ágúst Freyr Hallsson með stór glæsilegt mark. Maður beið alltaf eftir að Káa myndi ná að pikki boltan en það gerist aldrei. Sjáum þetta aftur hérna, tekur boltan hérna, kemur sér nær framhjá mönnum og smýr honum í fjárstöngina stöngin inn. Þetta bara stór glæsilegt mark.